بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد الإمام أبو جعفر الطحاوي رحمه الله عقيدة فشخنغم يحتلاو تخل زفي حسجان تخل تخام теджурэ ар зэпкърытхуращи, абы дыкӏуэцӏрыкӏыурэ Аллаху Теалэм и сыфэтхэм теухуауэ жиӏа зыгуэр. Ахэр пэублэншэу зэрыщытыр, кӏэухыншэуи зэрыщытыр, езыр зэрыпэублэншэм хуэдэу и сыфэтхэри пэублэншэу зэрыщытыр, езыр кӏэухыншэу зэрыщытым хуэдэу и сыфэтхэри кӏэухыншэу зэрыщытыр, ар псори зэрызэпыщӏэжар зыр адрейм къыгуэпч зэрымыхъунур. Япэм имыӏа гуэр иӏэ хъуам, япэм иӏа гуэр имыӏэжу хъуам, а сыфэтхэр пэублэншэу Аллаху Теалэм иӏэу щытмэ, Аллаху Теалэм и гъусэу нэгъуэщӏ лэжьыгъэ гуэр щыӏауэ е нэгъуэщӏ тхьэ щыӏауэ абы къикӏым, зыгуэрхэм ауэдэ зэпкърахыжу нэгъуэщӏ зыгуэрым хуахьыну яужь ихьауэ щыщытым икӏи. Атӏэ сыфэтхэр езым и затым, езым хэтыжу, езым и гъусэжу щытщ, ар щхьэхуэу къапщтэ хъуну. Ар зэщхьыр псалъэм и хьэтыркӏэ цӏыху гуэрым теухуауэ цӏыхум псалъэм папщӏэ Ахьмэдкӏэ йоджэ. Иджы Ахьмэд и сыфэтхэм щыщу модэу щытщ, модэу щытщ жыбоӏэурэ зыбжанэ жыбоӏэ. Ахьмэд псалъэм папщӏэ щӏалэ жанщ жыбоӏэ, щӏалэ губзыгъэщ жыбоӏэ, щэныфӏэщ жыбоӏэ, гурыхуэщ жыбоӏэ, мис ауэдэурэ сыфэт зыбжанэ къыжыбоӏэ. Иджы а сыфэт зыбжанэ жыпӏауэ щытмэ, Ахьмэдыр зыбжанэ хъуауэра? Хьэмэрэ Ахьмэдыр зыуэ къанэу сыфэтхэр куэду щытура? Ахьмэдыр зы нтӏэ. Абы ещхьщ а сыфэтхэр щхьэхуэу къапщтэ зэрымыхъунур, атӏэ Аллаху Теалэм занщӏэу пыщӏауэ, зэгъусэу, зэпхауэ зэрыщытыр. Аращи, жиӏащ сыт Аллаху Теалэм и сыфэтхэм теухуауэ пэублэншэщ, а къигъэщӏыныр къамыгъэщӏ ипэкӏэ а сыфэтхэр бгъэдэлъу щытащ. Ахэр къигъэщӏыныр къигъэщӏа иужькӏэ, ахэр мы дунейм къытехьа иужькӏэ, япэм имыӏэу щытауэ зыгуэр иӏэ хъуакъым, жи, ахэр дунейм къызэрытехьам щхьэкӏэ. Зыми зихъуэжакъым абы и сыфэтхэм теухуауэ. Аращи, ар къытригъэзэжурэ, къытригъэзэжурэ ди щхьэм нэсын, ди гум нэсын щхьэкӏэ жиӏэурэ ар зэмыщхьурэ жеӏэ. И сыфэтхэм теухуауэ пэублэншэу зэрыщытым ещхьу, и сыфэтхэм теухуауэ кӏэухыншэуи щытщи. Мыр къытедгъэзэжурэ, ара? Къытедгъэзэжуращи, тӏэкӏу дыздэкӏам теплъыжынурэ адэкӏэ пытщэжыну. Иджы адэкӏэ щапхъэ гуэр къехь. Аллаху Теалэм и цӏэ лъапӏэхэм ящыщщ Аль-Хъаликъ, къэгъэщӏакӏуэ, къэзыгъэщӏ жиӏэр. Иджы мис ар Аль-Хъаликъыр дапщэщ Аллаху Теалэм иӏэ щыхъуар? Абы пэублэ гуэр е пэублэншэу езым иӏэу щыта ар а Хъаликъ жыхуиӏэм, къэзыгъэщӏ жыхуиӏэм, а къигъэщӏар, а къигъэщӏар щымыӏэ ипэкӏэ а къэгъэщӏакӏуэр, къэзыгъэщӏыр иӏэу, бгъэдэлъу, а сыфэтыр иӏэу щыта. Ауэдэ дыдэуи Аль-Бари жыхуиӏэр. Арикӏи Аллаху Теалэм а цӏэр иӏэу щыта, абы и лъабжьэм къыкӏэщӏэкӏыж зэщ, ар зэхьэлӏэжа ӏуэхугъуэр щымыӏэ ипэкӏэ. Аль-Хъаликъыр сытыт жытӏат Аль-Хъаликъымрэ Аль-Баримрэ? Аль-Бари жаӏэ, Аль-Бариӏ жаӏэ зэрызэщхьэщыкӏыр. А? Хэт къыджиӏэжын ар Аль-Хьэшр сурэм и дей Хуа Аллаху аль-Хъаликъу аль-Бариӏу аль-Мусауир жиӏэу зэкӏэлъыкӏуэу къокӏуэ, ара? Уеплъу щытмэ, щыри зэщхьщ ар, Хъаликъри, аль-Бариӏ, аль-Мусауири. Ауэ зыгуэркӏэ зэщхьэщокӏри аращ ахэр щы щӏэхъур. Пщӏэжа? Хъаликъыр сыт? Къигъэщӏа е триухуа зыгуэр. Аль-Бари а зытриухуам хуэдэу ищӏыжа. Мусауирыр сурэт гуэрым иригъэува. Адэкӏэ, Аллаху Теалэм теухуауэ Рэб жытӏа, Тхьэ жытӏа. Мис а тхьэгъэ жыхуиӏэр. Мис а псалъэм къикӏыр бгъэдэлъу щыта а мыхьэнэр, Аллаху Теалэм бгъэдэлъу щыта, абы и лъабжьэм щӏэтыр мыдрей зэригъакӏуэхэм, зи тепщэхэм, и лъабжьэм щӏэтхэр щымыӏэ ипэкӏи а тхьэ, а тхьэ псалъ, а тхьэ цӏэри бгъэдэлъу щыта. Ауэдэ дыдэуи къэгъэщӏакӏуэ, къэзыгъэщӏ жыхуиӏэ мыхьэнэр бгъэдэлъу щыта, къигъэщӏар щымыӏэ ипэкӏэ жи. Аллаху Тэхьэлам лӏахэр къигъэхъужа иужькӏэ къэзыгъэхъуж жыпӏэу мис ауэдэу узэреджэм хуэдэу Аль-Мухьи жыхуиӏэра. Ауэдэ дыдэуи Аллаху Тэхьэлам ахэр къимыгъэхъуж ипэкӏи а цӏэр хуэфащэу щытщ, модрей Аль-Хъаликъ жыхуиӏэ цӏэр къигъэщӏыныр къимыгъэщӏ ипэкӏэ зэрыхуэфащэу щытам хуэдэу. Тэмэм? Тӏыкӏуэракӏэ? Хьэмэрэ фи щхьэ хэзэрыхьа? Акӏэ сыт? Акӏэ а жиӏа псом тӏэкӏу кӏэух ищӏыж хуэдэу, псори къыщӏикъуэж хуэдэу. ذلك بأنه على كل شيء قدير. Ар ауэдэу щытыр Аллаху Тэхьэлам псори хузэфӏокӏыр аращ. И зэфӏэкӏыныгъэр сытми теухуащ ара, и зэфӏэкӏыныгъэр сытми нос, лъоӏэс, псори къызэщӏиубыдэри аращ. Мис а зэфӏэкӏыныгъэ, аль-къудра, къару, зэфӏэкӏ жиӏэри, ари ауэдэ къабзэу пэублэншэ икӏи кӏэухыншэ, абы и лъабжьэм щӏэлъ а зи къарур зыпэлъэщ, зи къарур зэхьэлӏа ӏуэхугъуэхэр щымыӏэ ипэ икӏэ, къытемыхьэ ипэкӏэ мы дунейм, а къадир жыхуиӏэ цӏэр Аллаху Тэхьэлам иӏэу щыта. Уа куллу шейин илейхи факъир, сыт иӏысри Аллаху Тэхьэлам хуэныкъуэ, псори Аллаху Тэхьэлам хуэныкъуэ. Сыт иӏысри икӏи мэлэӏичхэри икӏи уафэхэри, щӏылъэри, жынри, цӏыхури, уеблэмэ мыдрей мывэри, псыри, нэгъуэщӏри, псори Аллаху Тэхьэлам и щыӏэныгъэм пыщӏэжауэра, абы щигъэӏэмэ щыӏэнура, щимыгъэӏэмэ щыӏэну. Езы цӏыхухэм яхухэхауэ, Я айюхьэн-нас, антумул фукъараӏу илаллах, жиӏэу къакӏуэ Къурӏэным. Уа цӏыхухэ, фэ Аллаху Тэхьэлам и дей фыщыфакъырэщ. Лӏо къикӏыр? Фыщыфакъырэм къикӏыр сыт? Фыхуэныкъуэщ жиӏэура псорикӏи. Псори Аллаху Тэхьэлам фыхуэныкъуэщ. Езыр Уаллаху хуал гъэниюл хьэмид, езым езыр зыми хуэныкъуэ. Езым щытхъу нэгъэсар хуэфащэщ. Уа куллу амрин алейхи ясир сыт хуэдэ ӏуэхури абы и дежкӏэ тыншщ. Уеблэмэ, хъу жиӏэ къудеймэ, псалъэр жиӏэ къудеймэ, кун жиӏэмэ, къохъури йожьэж, зыхуейр къегъэщӏ, зыхуейр егъэлӏэж, зыхуейм ерыскъы ирет, зыхуейм къыӏэрехыж, зыхуейр еӏэт, зыхуейр ехьэх. Ар икӏи зыкӏи къытехьэлъэ. Цӏыхухэм къигъэщӏахэм ещхьэкъым абы теухуауэ. Ла яхьтаджу иля шей. Ар дэ жиӏам ещхьурэ зыми хуэныкъуэ, атӏэ псори абы хуэныкъуэ. Лейсэ камитhlихи шей, уа хуа ас-самиу аль-басир. Абы хуэдэ зыри щыӏэкъым. Абы псори зэхех, абы псори елъагъу. Ахэр жытӏар, ар псорикӏи. Дэ ди тхылъыр зыӏыгъыр. Адэкӏэ пытща тӏэкӏу. Сыт адэкӏэ итыр? Он сотворил все сущее согласно своему вечному знанию. У нас, ну, все происходит по его решению, его воле. Тэмэм. Хъалакъ ал-хъалкъэ би'илми тӏэкӏу къедгъэзэжми ягъэ кӏынукъым. Къигъэщӏар къигъэщӏа и щӏэныгъэкӏэ, жери. Яни и щӏэныгъэм теухуауэ къигъэщӏа, щӏэныгъэншэм теухуауэ къигъэщӏа, ар ауэдэу зэрыщытри и хъуреягъым зуплъыхьу щытмэ болъагъу. Псори зы хабзэ гуэрым тету, псори зы мардэ гуэрым иту къызэригъэщӏам уегъэлъагъу щӏэныгъэм ар зэрытещӏыхьар. Ала я'лэму мэн хъалакъ, жиӏэ Аллаху Тэхьэлам, къэзыгъэщӏам ищӏэжкӏэ къигъэщӏар, жиӏэу. Къэзыгъэщӏам ищӏэжкӏэ къигъэщӏар. Абырауэ щӏэныгъэ бгъэдэлъти, ауэдэу къигъэщӏа. Иджы къигъэщӏам доплъри, ар къэзыгъэщӏам щӏэныгъэ зэрыбгъэдэлъыр къыдощӏэ. Ара? Тӏури зэпыщӏа. Щӏэныгъэкӏэ Аллаху Тэхьэлам къигъэщӏыныр къигъэщӏа. Иджы къигъэщӏам доплъри, ар къэзыгъэщӏам щӏэныгъэ зэрыбгъэдэлъыр дэлил хуохъу, щыхьэт тохъу. Ара зэрыщытыр? Ара зэрыщытыр? Уакъэддэрэ лэхум акъдара, уадэрэбэ лэхум аджала. Псори зы мардэ гуэрым иту ищӏащ, ажал пыухыкӏа икӏи зэман пыухыкӏаи псоми яхуищӏащ, зэманым теухуауэ мэпсэухэр. Псори зы мардэ гуэрым ит жыхуиӏэр Аллаху Тэхьэлэ и куэдагъ, и инагъ, и цӏыкӏуагъ, и инагъ, и кӏыхьагъ. Нэгъуэщӏ сыт сыт иӏысри псорикӏи пыухыкӏауэ щытщ. Ар плӏимэу щытынуми, ар хъурейуэ щытынуми, ар ину щытынуми, ар цӏыкӏуу щытынуми икӏи псори пыухыкӏауэ Аллаху Тэхьэлам зыгуэрым иригъэува. Ар Аллаху Тэхьэлам ауэдэу имыщӏатэмэ, ауэдэу щытынутэкъым. Иджы ауэдэу къигъэщӏахэм псомикӏи ажал зырыз яӏэжщ. Ажалым сыт къикӏыр? Кӏэух гуэр яӏэж, кӏэух гуэр яӏэж. Псори кӏуэдыжынурэ къэнэнур езы Аллахь Тэхьэларащ, я куллу мэн алейха фан уа ябкъа уэджху раббика зул джалали уал икрам. Псори кӏуэдыжыну тету хъуар мы дунейм къэнэнур езы Аллаху Тэхьэларащ, жери тӏэу-щэ къытригъэзэжу Къурӏэным ар ит. Аращи, а къигъэщӏахэм, а мардэ гуэру иту къигъэщӏахэм пыухыкӏауэ псомикӏи чэзу гуэр иӏэ, зэман пыухыкӏа гуэр иӏэ, абыи къегъэлъагъуэ Аллаху Тэхьэлам и лъабжьэ псори зэрыщӏэтыр, абы и лъабжьэм зыри зэрыщӏэмыкӏыр, и къарури сытми зэрынэсыр, сытми зэрылъэӏэсыр, езым иуха къызэрыхъур, езым имыуха къызэрымыхъур. Адэкӏэ сыт? Ничего не происходит, ничего о творениях не было скрыто от него до того, как он сотворил их. А къигъэщӏынур къимыгъэщӏ ипэкӏэ абыхэм теухуауэ зыри щыбзыщӏауэ щыттэкъым. Яни ахэр къигъэщӏу итӏанэ къищӏауэраӏым ахэр зиӏысыр. Ипэ иту ищӏу щыта я ӏуэхур зытетынур. Адэкӏэ пыщэт. Он знал все, что они сделают в будущем еще до того, как создал их. Езыхэм имызакъуэу ящӏэнур икӏи ялэжьынур икӏи къабгъэдэкӏыну лэжьыгъэри ахэр ищӏу щыта иджыри къимыгъэщӏ ипэкӏэ Аллаху Тэхьэлам. Цӏыхур къимыгъэщӏ ипэкӏэ ищӏэнур ищӏу щыта, ауэдэ щӏэныгъэ бгъэдэлъу щыта. Хэт къедэӏуэнуми, хэт къемыдэӏуэнуми, хэт диныр зрихьэнуми, хэт зримыхьэнуми, хэт жыӏэдаӏуэ хъунуми, жыӏэмыдаӏуэ хъунуми, ахэр псори ищӏу щыта. Арщхьэкӏэ сыт и щӏэныгъэ къудейм къыхуимыгъанэу нэгъуэщӏ зыгуэрым ирипха цӏыхухэм я ӏуэхур? Къеджэт. Аллах приказал им повиноваться себе и запретил ослушание. Ящӏэнур ищӏэ пэтрэ, щыгъуазэ пэтрэ, итӏаникӏи унафэ къахуищӏыжа. Езым хуэлэжьэнухэ, езым бгъэдэтынухэ, жыӏэдаӏуэу щытыну, жыӏэмыдаӏуэ хъумэ, къэхъунури къабгъэдилъхьэжа. Иджы абыкӏэ жиӏэну зыхуейр сыт, абыкӏэ жиӏэну зыхуейр Аллаху Тэхьэлам цӏыхум ищӏэнур иуха пэтрэ, ищӏи пэтрэ, Итӏаникӏи мыр щӏэ, мор умыщӏэ, жери къыжриӏащ. Абы щытмэ, Аллаху Тэхьэлам езым и щӏэныгъэ къудеймкӏэ цӏыхум зыгуэр къыхуищӏэнуи, зыгуэр кърищӏэнуи хуейкъым. Атӏэ езым иригъащӏэу, ищӏар илъагъужу, итӏанэ абы теухуауэ жэуап иригъэхьыжыну ара. Амырамэ цӏыхур ныкъуакъуэу увыжынкӏэ хъун, сэ сымылэжьамкӏэ щхьэ жэуап сыбогъэхьыжа, уэ езым пщӏэ къудейм теухуауэ сэ щхьэ жэуап схьыжын хуей, жиӏэнкӏэ хъун цӏыху. Ара? Мис ар ауэдэу мыхъун щхьэкӏэ езым и лэжьыгъэм пищӏэжа цӏыхум езым ирегъэлъагъуж ищӏэнур. Аращи, зыщӏэр езы цӏыхура, ауэ абы ищӏэр Аллаху Тэхьэлам и щӏэныгъэм икӏым, иухами фӏэкӏым, ауэ езы цӏыхум ар къыбгъэдокӏыж. Цӏыхум цӏыхур езыра нэмэз зыщӏыр, цӏыхур езыра нэмэз зымыщӏри, цӏыхур езыра сэджыт зытри, цӏыхур езыра сэджыт зымытри, езым зэрищӏэр елъагъуж, езым зэрищӏэр къыгуроӏуэж. Аращи, зыгуэр фӏы гуэр теухуауэ ар сэ сщӏа, схузэфӏэкӏащ жиӏэу, ӏей гуэр теухуауэ ар сэ си щхьэ сыхуимыту злэжьащ жиӏэкӏэ, Алыхь Тэхьэлам фӏэкӏынукъым, ар и щхьэ къигъэпцӏэжу ара нэгъуэщӏыр абы къигъэпцӏэн. Фӏым теухуауэ и щхьэм хуихьыжыф цӏыхум ара, ауэ ӏейм теухуауэ и щхьэм хуихьыжыфым, ар си щхьэ сыхуимытыжу злэжьащ, модрейр и щхьэм хуитыжу ищӏауэ ара а фӏыр. Ар цӏыхум и бзаджагъэ, и хьилагъэм щыщурэ, ауэ ар Аллаху Тэхьэлам и дей щыкӏуэцӏрыкӏыну.